Família ne'ebé virál iha rede sosiál tanba notísia penhor oan hodi selu kos, oras ne'e daudaun hetan tulun husi ema laran-di'ak hodi muda ba hela fatin foun iha suku Manleuana. Hafoin virál iha rede sosiál liuhusi notísia média CNN. Oras ne'e daudaun família Mukine kumpre hetan investigasaun husi autoridade seguransa relasiona ho deklarasaun polítika iha Parlamentu Nasionál husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Aniceto Guterres ho Deputada Olinda Guterres husi Bankada KHUNTO. Hafoin notísia kona-ba família Mukine virál iha rede sosiál, média nasionál CNN, oras ne'e daudaun iha família no ema laran-di'ak barak besik kona-ba família Mukine hodi fó tulun hanesan ai-han no mós nesesidade. Oras ne'e daudaun família Mukine hasa'e ona iha sira-nia